Sib ntaus hauv thiab na. Thaij nees na, lawv yuav sib ntaus na. Sab heev na. Sib txeeb hluas nraug na. Da loo thwj nra av kiag nej heev mus no na. Khoov hnia kiag xwb. Ntaus tau. Tsis hauv tsis sawv a. Tib koj tuaj hauv qab. Nra av tiag li na, loo thwj hnyav. Yog nej yuav ua qhov Maiv ntawd ces Maiv caij Maiv so, ces Ntxawm mas tig Maiv nqi. Sab dhau. Caij Ntxawm, caij Ntxawm ib yam tas no. Npuab Xob, Xob kom neb ua swm swm ces ib pliag neb ntaus. Tias rov qab thaij dua tshiab ib nram ris tso yom, nram tiab no ib thaij dua tshiab ces puag tim ub tuaj. Deb heev, deb heev, pib kiag qhov no thiab. Qhov no nej twb nram tiab no puag tsam mas. Hnab tsis au lawm lauj mas. Thaum ntau tsis au. Ces neb tsam mas tso hnab. Tsis npuaj peb teg ces mam li pw hauv av. Tej ib tug zaum ntua. Koj muab nws faab kiag, muab Maiv faab kiag, Maiv vau kiag tom no. Ces nce kiag saud, ces nce kiag saud. Ua kiag thaum no no. Caij twj ywm. Leej twg hnyav tiag tiag na. Nkawd ua nkawd daim neem na. Koj caij kiag Maiv ces yeej ntim. Koj caij Maiv tis tsis ua cas li. Ces muab thawb, thawb. Ces tuaj kiag sab saud. Koj nce kiag, koj txhos caug, koj txhob sawv, koj txhos caug, koj txhos caug mus na. Pib toj kiag qhov ko, pib toj kiag qhov ko, tuaj sab hauv. Pib toj kiag qhov koj ntawm ntawd tom laib ib teg tiag na. Ces txhos caug, nrhav ces tsuam ho. Koj txhob sawv. Ntxawm rov qab pw sab hauv, Ntxawm mas ntxeev los thiab kwv rau qhov Ntxawm ua koj ntxeev los ces koj cia li txhos caug sab tod. Koj tso YouTube, kuv coj mus tso Facebook sib. Ces kuv tso YouTube. Tej zaum tau ntawd na. Koj twb tsis npaum txiv neej lawm. Twb muaj ris yuag koj. Txhob luag li. Thawb kiag ntawm, nce los nce kiag, nce kiag li koj. Npuaj. Ntau dua, xa thaj dev kav liam na. Xyuas tiag, xyuas tiag, tig kiag sab tod. Ntau dua, ntau toj, li koj xwb, li koj. Niag kiag, niag kiag ntau li koj xwb, niag tau ib chim ces sab sab ua li laj. Tsis txhob luag. Hais lus, neb puas txawj hais lus? Yog poj laib tuaj sib ntaus. Hnub no tuaj sib ntaus no tuaj txeeb nraug nrog npais. Tim tib tug hluas nraug. Nws yog tib tug, peb peb tug nkaus neb tseem txeeb yawg. Zoo nraug tshaj. Hnub no peb tuaj si saum a nub txiv na. Sib ntaus cuag tiag tiag. Diaj qhov no kom tas ces tsis nqi dej. Peb tsuas cav diaj tej khoom theb, tej khoom theb tsis tsuas haib tso no na. Thib no ces diaj khoom theb. Thib no ces koj thaij ib pliag koj xa tuaj kuv. Ua luaj kiag ntawd los thib no. Nyob sab tom no, puas tas neb ua ntxawm nyob sab tom no koj thiaj thawb no ne. Los yog koj thawb sab tom no ces kuv thawb maiv ua ntej los lauj. Mas sib vias sib kiv sib kiv ces ntxawm mas tuaj sab vau los. Ces neb ua laib neb tsis luag ces kuv tsis tua koob li, kuv thaij koob caum neb kiag. Es tos tsum ne. Tos tsum ne. Tos tsum, tos tsum ces wb sib diaj pliag ces nyias sab nyias mus nyias. Los yog aib no twb pom, aib no twb pom. Tsis pom, tsis Wb diaj qhov no kom tag no mam xav. Me sim xa li ntawd kiag tom koj tuaj rau ntawm tom no pom khw. Ok. Ces ntxawm wb ntaus no sab ces ntxawm, ces muab hnab pov tseg mas. Ntaus ob teg, ntaus kiag ib teg ces tso kiag hnab pov tseg. Ces koj muab ntxawm rub ib sab tom, koj muab ntxawm thawb vau lub puas tas ua thaj ob hauv. Puas tas ces kuv rub ib teg qhov twg nkaus kuv tau hnyav tsawv. Nyob tom ntej, nam los tom qhov no thiaj li.